On apprend en s'amusant. Regardez, les voitures voulaient passer sur cette route, mais un bâton leur a bloqué la voie. Ce bâton s'appelle une barrière et les voitures se sont arrêtées près de la voie ferrée parce qu'un train va passer. Qu'est-ce que c'est la voie ferrée? C'est le lieu où la voie routière et le chemin de fer se croisent. Vous entendez? C'est le train qui arrive. Voilà, il est passé et la barrière s'ouvre. Oui, c'est ça. 1 minute avant que le train passe, la barrière se ferme et les voitures s'arrêtent. Mais dès que le train est passé, la barrière s'ouvre et les voitures peuvent passer. Comme c'est bien agencé. Est-ce qu'il arrive que 2 trains passent en même temps? Oui, cela arrive. Un train passe et dans quelques minutes, un autre et la barrière reste fermée pendant ce temps-là. C'est le tour des voitures. Regardez, sur cette voie ferrée, il y a 2 voies. Oui, cette voie est plus complexe. Ici, 2 trains peuvent passer en même temps. Cool, comme c'est intéressant. Voilà une autre voie ferrée complexe, mais il y en a 3 voies. Regarde, Maline, combien de trains différents peuvent passer sur cette voie. Oui, beaucoup, et les voitures sont obligées d'attendre longtemps. La barrière s'ouvre. Passez les voitures, la voie est libre. Voilà encore une voie ferrée avec 3 voies. Elle se trouve sur le pont. Comme il est beau ici, et que des trains. Les trains sont passés, en avant les voitures. Ah non, encore un train, passe. Il faut être prudent sur les voies et respecter les règles de route. Ces voitures sont sages et elles font tout comme il faut. Voilà encore une voie très complexe où il y a 4 voies. Et la circulation est très animée. Il y a tant de trains que les voitures ne peuvent pas passer. Cette voie est très dangereuse. Il faut attendre. Les trains sont passés. C'est le tour des voitures. Plus vite les voitures, le passage va se fermer bientôt. Bien. Voilà encore des voitures qui se sont arrêtées, qui se sont arrivées. Vous devez attendre. C'est vrai, on ne peut passer que quand la barrière est ouverte. Bien sûr, les voitures ne peuvent pas passer autrement. Elles ne vont pas le casser. Il existe les différentes voitures. Il y en a ceux qui parviennent à passer sous la barrière. Mais pas chaque voiture. Ce bus vert ne pourra pas, c'est sûr. Il est trop grand. Ce bus respecte les règles. Il va passer quand la barrière sera ouverte. Et cette voiture n'a pas voulu attendre. Arrête-toi, où vas-tu? Elle a été happée par le train et s'est blessée. Elle n'est pas sage, cette voiture. Elle n'a pas respecté les règles et a eu un accident. Oui, ma ligne, la voie ferrée est un lieu dangereux.
Il faut être attentif et prudent en le traversant. Retenez-le, les amis, et dites à vos amis.